Y siguidónan di tur plataforma di Extra un felis felis dia, un felis fin di siman. Anto nos ta ku otro edishon di Den Kayente di Wega. Awe nos lo tin un bia mas un programa interesante pa bo, kaminda nos lo trata di tene den kontakto ku presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, señor Gilbert Martina, pa para ketu riba entre otro e situashon ku tin pa ku e wega di Jamaica Kòrsou. Unda ta tuma lugá? Kiko ta e último informashon ku tin rondó di esaki? Ki dia ta presentá e lista definitivo di selekshon di Kòrsou? Anto tambe nos tira un bista tambe riba nos futbòl lokal. Miéntras tambe nos ta tira un bista pa bo awe riba sòftbòl. Kon e temporada 2025 di sòftbòl lokal a desaroyá? Presidente di Federashon di Sòftbòl Lokal, Fenton Tomasita lo ta huntu ku nos awe pa papia riba sòftbòl i tambe inisio ayera di e Playoff di Double A. Tur esaki bo tin un bia mas den otro edishon di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spar. I nos ta e bek ku den kayente di wega manera nos a bisa bo nos ta bai kombersá awe ku presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou Gilbert Martina. Un bek e ta drenta den komunikashon ku nos pero mientras tanto obviamente nos tin un para ketu pasobra hopi pregunta ta riba kiko ta bai bira e siguiente stap, kiko ta bai unda e partido entre Jamaica y Kòrsou ta tuma lugá. Esei nos ta pendiente, nos ta bai mas informashon di parti di presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou riba esaki paso obviamente e desishon no ta den man di FFK, e no ta den man di e presidente di FFK obviamente, pero manera nos a splika kaba durante e programa e siman aki, esaki ta den man di na promé lugá. Concacaf ku FIFA ta bai inspekshoná, hasi inspekshon pa na Jamaica pa wak ku e wega por tuma lugá, teniendo na kuenta henter e parti di seguridat, di obviamente tambe ku tin e hospedahe por bai manera ta planeá riba e standaardnan ku obviamente Concacaf i FIFA ta rekerí. Anto si e evaluashon sali malu ku e wega no por tuma lugá akinan, e ora ei tin ku bai move pa ku Jamaica, e ora ei de Federashon di Futbòl Jamaikino tin ku bai tuma un stap, tin ku bai den kombersashon ku FIFA i Concacaf tin ku bai buska un sede alternativo pa e partido aki. Dus tur hende ta pendiente, no tin nada ofisial ainda, esei nos por garantisá bo, no tin nada. Anto nos ta warando riba presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou pa por na nos informashon. Nos a kombersá kuné, e ta den un kompromiso aki, pero e ta bai drenta kualke momento awoki pa nos kombersá riba esei. Tin tambe, obviamente, hopi pregunta riba ki dia e lista definitivo ta bay keda presenta. Esey nos por bisa bo cu ta den e siguiente dianan esaki ta planea pa tuma lugar. Caminda nos ta haña e lista definitivo pa e dos partidonan sumamente interesante cu nos ta bay hiba esta ora nos ta enfrenta seleccion di Jamaica y tambe prome cune Seleccion di Bermuda, dos wega sumamente importante. Nos ta bay hunga nos clasificacion pa Mundial den luna di november cu ta bay cuminsa. Den accion djadumingu, domingu awor. Esey ta loke ta trata futbol local y tambe e desaroyonan rondó di nos futbol local. Nos tin hunto cu nos awor aki presidente di Federacion di Futbol Kòrsou, señor Gilbert Martina. Bon dia, bon Feliz dia, dia, Carl. señor Martina. Bon dia, feliz djabièrnè, Carl. Mi sa, bo ta tende mi? Hallo? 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 Break ban ku nos ta haña e komunikashon ku señor Martina aki. Ban pa un break kòrtiku, nos ta bèk un beki. Carl, ami ta tende bo, Bida abo ta no ta move tende mi? lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo subsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, Nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spar. Y awor si nos tin comunicacion cu señor Martina. Señor Martina, feliz dia! Bon dia, feliz djabièrnè na tur nos radio oyentesnan tambe. Nos ta pendiente ainda pa e comunicacion cu señor Martina. El a. Hallo, Carl, bo ta tende mi? Nos ta, señor Martina, feliz dia! Feliz dia, Carl, mi ta tende bo. No, nos no, nos tin un cos cu no ta bayendo bon aki cu e comunicacion cu señor Martina. Laga nos purba tog di drenta contacto, obviamente manera nos a splica bo caba, nos ta bay purba di haña e ultimo informacionnan rondó di e unda e partido dia diesocho entre seleccion di Jamaica y tambe seleccion di Kòrsou lo tuma luga. Nos ta bay purba un bia mas wak cu nos bay señor Martina. Señor Martina, feliz dia! El a pega. El a pega, nos no. Nos tin cu bolbe purba aki. Pero mientras nos ta warda pa señor Martina. Nos ta bai purba awoki tòg bin na bo mas informashon. Nos ta bai purba awoki despues di e break. Bon pa bisa bo tambe, ayer papiando di nos selekshon, un gadó ku sigur nos mester pa ta den bon forma pa yendo e ultimo wega nan aki di klasifikashon pa mundial, Juninho Bacuna a anota gol tambe. Nos tin awosi, nos ta aki ku nos direktor, nos tin señor Martina na liña awosi? Bon dia bon dia Carl si ami ta tende bo mi no sa si abo ta tende mi. Ta logrando nos no ta logrando tin algo ku no ta bayendo bon nos tin ku pidi bo dispensa pa esaki ban wak awor ku nos por haña señor Martina señor Martina skucha nos? Sí, ami ta skucha bo bon bon Carl. Mi ta mira bo tambe, pero blijkbaar abo no ta skucha mi. Nos ta pidi bo dispensa pa esaki, bo wak ku nos por tòg komuniká kuné. Señor Martina, e situashon di nos partido kontra Jamaica, kon e ta te na e momentonan aki? Bon, e situashon ta lo siguiente, FIFA i Concacaf, den e kaso aki Concacaf primeramente, ta responsabel pa determiná si e fasilidatnan na Jamaica ta adekuá pa hunga e wega. Fasilidat, fasilidat, laga nos bisa aéreo ku por yega Jamaica si òf nò, nos a mira ku airport ta habri kaba, dus esei ta positivo. Fasilidat di estadia, dus hotel kaminda ta bai keda, Anto tambe e estadio kaminda tin ku bai hunga, fasilidatnan di estadio i tambe e kancha kaminda tin ku hunga dje. Paso tabata tin hopi hopi awaseru. Nan no kier a hasi esaki den dianan ku a pasa aki mirando naturalmente ku ta algu hopi grandi impaktante pasa na Jamaica, dus di parti di federashon nos tambe estengé nos sentidonan Di pésame pa tur tur esnan ku a pèrdè famia i tur e dañonan di perhuiso ku por tabata tin. Dus a duna Jamaica algun dia pa nan bini bei for di impakto ku Melissa a laga. Anto Concacaf a indiká ku komienso di otro siman nan lo bai hasi inspekshon na e fasilidatnan anto pa tuma un desishon. Dus nos tin ku warda te komienso di otro siman kal pa tende ki desishon Concacaf i FIFA lo bai tuma. Sigur sigur. Anto obviamente tin hopi al kos ta keda menshoná, paisnan, siudatnan kaminda wega por tuma lugá, pero esei te ainda no tin nada ofisial mará na dje. Tur kos ta spekulashon te na e momentonan ku nos ta papiando. Tur kos ta spekulashon. Manera mi a indiká, nos tin kontakto direktamente ku e direktor di. kompetensia di Concacaf ku ta esun ku ta responsabel pa hasi inspeksie ku su tim. Anto el a indiká ku entre di ayera ku nos a papia te ku djadumingu nan lo hasi nada pasobra nan ke duna e pueblo di Jamaica, nan ke duna nan e trankilidat pa nan bini bei for di impakto ku ta algu emoshonalmente hopi grandi kal. Dus mi no ta kere ta hustu pa despues di un dia ku orkan pasa bo ta bai papia ku un hende si e por organisá wega si òf nò. Dus nos tin tur komprenshon pa esei i nan a indiká komienso di otro siman nan lo bai hasi esei anto ri nan lo tuma kontakto ku nos pa informá. Naturalmente nan ta wak si kua ta e posibilidatnan ku tini pero mi no ta kere nos tin ku bai menshoná esei nan awoki zolang ku no tin nada Konkreto ku e wega no por wòrdu hungá na Jamaica. Nos tin ku warda e señal ei promé. Si e wega no por wòrdu hungá, anto e ora ei ta bai papia over di ki ta e alternativanan. Awor, pa loke ta trata e partido kontra Bermuda, esei sí no tin niun problema kuné. E ta ainda riba programa dia 13. Nos ta hunga kontra Bermuda na Bermuda. Esei no tin niun problema rònt di dje. Bon, te ainda no no sa si ku e proyektie di Melissa no ta pasa direktamente riba Bermuda, pero e ta pasa algu den banda, nos tin ku wak di e dianan ku ta bini kiko ta bai pasa, si esei ta asina si òf no. Anto ora Melissa kabi pasa kiko kiko ki impakto e tabata tin tambe na Bermuda. Dus ta tur kos ku lo tin ku tene kuenta kuné, pero te awor ku nos ta papiando e wega ta programá pa hunga na Bermuda. Awor pa loke ta trata nos mes selekshon pa bai enfoká un ratu riba dje, ki dia nos lo por spera e lista definitivo di nos selekshon? E lista definitivo, bon normalmente nos lo hasiel e awe djabièrnè, nos a bisa dos siman promé ku e wega, pero señor Advocaat a pidi pa wikènt aki e wak algun hungadó mas, dus prensa lo bai invitashon, pero djaluna awor dies or di mainta di dies pa diesun Na FFK su VIP sala ariba den Stadion Rignald Francisca nos lo bai anuncia e lista cu señor Advocaat via di video call. Ta ainda por ta ta prematuro, anto por ta señor Martino sa tin cara nobo, tin cara cu ta regresa y mas importante tin cara cu a cay afo. Bon, te djamars ei ku mi ta te, mi mes tabata na Hulanda, mi ta te reunion ku nan, di e karanan ku tabata tei, niun kara no a bisa ku nan lo no bini, dus esei mi por konfirmá. Mi sa si ku señor advokat ta bezig ku ku dos dos hungadó nobo pa wak si nan lo ke bini, pero nos tin ku wak wak djaluna despues di wikènt aki tambe naturalmente, so hopi kos por pasa, laga nos klòp af, pero Bo por haña a hungadónan ta haña leshon si òf nò, dus laga nos wak djaluna ora e lista ta definitivo tur nos ta wak ken ta e karanan ku ta bini bèk. Manera mi a bisa te ku djamars ei no ta tin yun afzegging di esunnan ku a bini na òktober, anto tabata tin algun hunga nobo, kara nobo ku bònscoach tabata bezig kuné. Sigur, sigur. Ora djaluna nos ta hesa e parti ei anto, señor Martina, obviamente e ta dos wega, ami ke pone hopi preshon, pero ta e dos weganan di mas grandi den historia di futbol di Kòrsou ta bin tuma lugar na novèmber. Kiko e e staf a papia ku e hungadónan? Anto mas importante, ki federashon di futbol Kòrsou a papia ku e hungadónan riba embergadura di e dos partidonan aki? Bon, hopi bon pregunta Carl. Completamente di acuerdo cu bo. Ta 180 minuut, mi ta bisa asina, 180 minuut ta separa Kòrsou pa yega Mundial pa prome bia den historia como e pais di mas grandi. Dus e parti organisatorio esey nos di federacion ta buta hopi enfasis riba dje pa tur tur cos ta perfecto. Dus buelonan ta regla caba, hotel ta regla, nos tin cu bay wak kico ta bay pasa naturalmente na Jamaica. Nos a papia asta tambe ku ku staff i bondscoach pa bai ku nos mes koki pa bo tin tòg kòntròl riba alimentashon i kiko ta wòrdu prepará so bo no ke laga nada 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 na toeval ta kos ke pasa kal bo ta kome promé ku wega despues tur hende tin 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 diarea dus nos ke evitá tur e tipo di laga nos bisa koinsidensianan ei ku por afektá konsentrashon. Des e preparashon mentalmente lo bai ta full full full. Awoki nos no ta papia over di Jamaica, mi sa ku Melissa pasa pero e wega di mas importante awoki ta e wega kontra Bermuda. Esei ta e prome prome wega ku nos mester mester kue tres punto. Anto tur lokual mi tres dilanti e parti organisashon pero tambe parti taktiko i tekniko. Paso maske ku Bermuda no tin chèns mas, nos no por balotá Bermuda, bo tin ku ta di focus pa bo bai saka tres punto, paso te tres punto nai ta konta pa bo por bai e final de laster wega kontra di Jamaica. Dus e focus di parti di staf i hungadónan ta full primeramente riba Bermuda awor aki pa saka tres punto einanan. I di parti federashon nos ta hasiendo tur lokual nos por hasi i e voorbeeld di mes koki, nos mes koki ta un di esnan ku matres dilanti pa bo tin tur kos rondó di e selekshon organisatoriamente mas optimalmente reglá pa laga tur kos ku tin ku wòrdu determiná akal sosodé riba vèlt durante nobenta minüt i no pafó di vèlt. Exactamente. Señor Martina, tabata tin, laga nos bisa e manera, tabata tin rumor cu tin malcontento di algun gadó cu no haña, nan bisa bon pa bebe, no haña pida durante dos weganan. Esey ta cuadra y si ta cuadra, a atende cu e situacion ey? Sí, e ta cuadra. Mi sa cu bondscoach a papia cu tur e hungadónan tambe. Dus nos mes tambe, ami mes a papia cu nan personalmente over djesey. Dus e conversacionnan a tuma lugar y basá riba e conversacionnan ey, dus cu mi mes tabata tin djamá esey, no tin yun hungadó cu a bisa of indica cu nan ta malcontento cu nan no ta bini. Al contrario, mi sa cu tin basta un par pará den rij cu ke bini acerca, pero ta bini tres of bini cuater hungadó bo por bay cune, bo no por bay cu mas. Dus. Sigur. Awor, pa loke ta trata futbòl lokal, pasobra manera señor Martina semper ta bisa, mes no mester sende lus pafó di kas, paden na kas aki tambe mester tin lus. Korekto, Futbòl korekto. lokal a kuminsá. Laga nos bisa asina aki, kon tur kos ta kanando, anto e kos ku tur hende tin miedu di dje òf ta ta purba di no papia, pero Dor ku futbòl despues basta tempu a kuminsá, anto lokual a par'é tabata protesta. Nos nos tin tur kos organisatoriamente bon hinká den otro ku nos no por haña parti di protesta hungadó ilegal ta bin den nos futbòl ta bin dilanti atrobe. Bon, ku mi bisa organisatoriamente nos tin tur kos 100% reglá no ta kuadra, anto ami semper ta papia bèrdat. Nos ta mira ku federashon tin basta basta reto, reto pa ku detayesnan administrativo, detayesnan organisatorio. Nos ta butando hopi énfasis pa tur kos ta na tempu i tur kos ta korekto. Mi tin ku bisa ku nos ta mira ku nos federashon ta understaffed, dus falta di di personal tambe. Antombra e personal ku tini nos tin masha hopi elogio Pa tur lokual nan a bin ta hasi ta hasiendo ketu bai bou di sirkunstansianan kal ku no ta nada fásil. Dus nos tin hopi kos pa drecha ainda den parti atministrativo, pero nos ta buta hopi énfasis si pa laga nos bisa ora tin kosnan ku no ta kla òf tin inklaridat pa atendé esakinan mas lia posibel di moda ku bo ta evitá ku ta bini protesta. I e parti di volg laga nos bisa kiko statutonan ta dikta, pero tambe kiko e nuebe reglamentonan ku nos a adaptá huntu ku tur e timnan promé ku kampionato kuminsá, eseinan ta liñanan ku nos ta tene hopi duro dje. Dus e reglamento di promé divishon, segundo divishon, terser divishon, reglamento di kontraktspelers, reglamento di jeugd, reglamento di dames, Reglamento nobo ku ta esun di Disciplinair Ethiek Committee ku no tabata asina pero den statito nobo nan si ta asina. Esei ta laga nos bisa e kapstòknan ku nos ta tene hopi duro na dje pa por drai un kampionato mas efikas i efisiente posibel. I nos ta mira den fase aki di start-up ku tin diferente reto naturalmente ku nos tin ku dil kuné i nos ta nos ta bezig ta dil ku nan kal. Hopi bon. Pa loke ta trata e Esaki, nos a tuma nota ku señor Martina huntu ku señora Fabi Constancia a keda apuntá den un komité di Concacaf. Anto huntu kuné tambe nos ta tin siman pasá e presensia di presidente di Concacaf, Victor Montagnagli. Kiko tur esakinan lo por nifiká pa Kòrsou? Obviamente e ku nan a apuntá señor Martina i señora Constancia i tambe e presensia di presidente di Concacaf na Kòrsou. Bon, mi tin ku hasi un rektifikashon chikitu pasobra señora Constancia komo persona a wòrdu nombrá den dos komishon di FIFA. Señora Constancia den komishon di Marketing and Communications, anto ami den esun di International Relations. Dos komishon mi ta kere hopi importante ku ta konsehá Council, dus e bestuur di FIFA, kaminda bo tin señor Infantino ku e presidente di e sinku federashonnan Konfederashonnan i tambe Sekretario General ku ta Matthias Gramson. E ta hopi importante kal paso Kòrsou ta haña presensia den e plataforma di FIFA pa por pa pais chikitu ku nos ta, Sokola, FIFA tin dosen doshen diesun miembro. E komishon ta konsistí segun mi òf kada un dje kondishonnan komishon ta konsistí di segun mi binti pa 25 hende i Kòrsou ta Tin tin dos stoel representando den eseinan komo un dje miembronan di mas chikitu di FIFA, dus e ta e ta hopi importante pa exposure di Kòrsou, isla di Kòrsou, no pa Fabi, ami ni ami komo persona, pero pa Federashon di Kòrsou i pa Kòrsou komo pais. Anto e bishita di señor Montagali ta sumamente importante pasobra banda di su presidensia di Concacaf e ta visepresidente tambe di FIFA. Dus despues di Infantino ta señor Victor Montangali Ta e e presidente di e konfederashon i visepresidente di FIFA mas altu i el a keda sumamente enkantá ku e trabou ku el a mira ku nos a bin ta hasi i nos a presentá nos plan stratégiko. I e ta bisa el a mira masha hopi dje plannan pero e ta sinti ku e plan aki a wòrdu trahá den bon laga nos bisa diálogo ku e klupnan pasobra ta p'esei nos t'ei, nos t'ei pa Traha pa interes general, mi ta buta hopi énfasis riba esei, Carl. Bestuur, ami, señora Fabi, tur otro bestuurslid t'ei pa traha pa interes general di futbòl di Kòrsou. Esei ke ben di tur klup, esei ke ben di fanátikonan ku ta bin stadion, esei ke ben nos selekshonnan nashonal. Dus e bishita di señor Montegali ta sumamente importante i nos ta mira tambe, Carl, Den e konfiansa ku Kòrsou ta hañando bèk di Concacaf pasobra nos a haña e kampionato di U 17, pre-qualifiers di U 17 di damas pa mundial na febrüari. Nan a yama nos dos siman pasá tambe i duna Kòrsou e kampionato di U 20 pa mucha hòmber, tambe kualifikashon pa mundial aki na Kòrsou. Dus Kòrsou ta bin haña den dos luna, yanüari, febrüari i despues fin di febrüari, mart, Kòrsou ta bin haña Esun di uja shete for di mi kabes ta ocho pais, ante otro segun mi 12, bo ta bai haña paisnan di Concacaf akinannan ku ta bai hunga kampionato aki. Nos ta trahando duru huntu ku un partnership ku nos tin ku KNVB, nos a saka tender pa kambia e yerba artifisial ku tin den Stadion Regional Jean Francisca, pasobra su sertifikashon ta kaba na mart otro aña na binti 26. Nos ta bai bini un un yerba artifisial nobo den stadion i tambe nos ta saka tender pa wak e parti di tribuna ku nos por bai oumenta e kapasidat di tribuna su nos ta mira por ehèmpel den wega ku ta tin mes di Victory Boys Jong Colombia promé wega di kampionato ku bo no ta tin sufisiente lugá pa fanatikadanan sinta. Dus nos ke amplia e kapasidat di tribuna i drecha e fasilidatnan tambe den stadion ku bo tin un stadion Eigenlijk ku por akapará ta bisa mil pa 1500 hende i tambe bo tin bo fasilidatnan na òrdu. Na momentu ku e dos turnonan importante yega ku Kòrsou por presentá ku un bon kara den e turnonan i representando Kòrsou dignamente. Sigur, sigur. Señor Martina, na promé lugá danki pa e tempu. Nos a komprendé ku señor Martina ta hopi drùk e dianan aki preparando lokual ta trata e parti lokal pero tambe e parti di selekshon. Nos ta gradisí pa e tempu. Anto Mi ta kere nos a pasa riba varios punto ku obviamente tur hende tabata ke sa di dje pa loke ta trata e situashon di e wega entre Jamaica i Kòrsou i tambe obviamente tambe nos futbòl lokal i desaroyo rondó di nos futbòl lokal. Masha masha danki Carla, danki pa oportunidat, danki na tur radioyentesnan, anto semper disponibel pa splika i mi por bisa ku manera nos tin konfirmashon Dikon a ka FIFA na unda wega kontra Jamaica ta bai tuma lugar nos lo anunsia esei sigur sigur. Thank you. Danki. Esei tabata Feliz dia. presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, señor Gilbert Martino, un kombersashon hopi interesante. El a para ketu riba nos selekshon, puntonan di importante di nos selekshon i tambe partinan di nos futbòl lokal i desaroyo rondó di nos futbòl lokal. Un break kortiku, ora nos ta bek nos tin otro presidente huntu ku nos, presidente di Federashon di Softball Kòrsou. Nos tin Fenton Tomasita tambe huntu ku nos awe meinta. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den. den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spar. I nos ta e bek awor aki, nos tin presidente di Federashon di Softball Kòrsou, señor Fenton Tomasito ku nos. Fenton, danki pa tuma e tempu pa nos kòmbersá un ratu riba softball fast pitch, anto kon e temporada kana. Danki pa e invitashon, Carl. Bo mester semper disponibel pa kòmbersá. Temporada 2025, den su recta final, nos yega a un final di clase a caba ta den pa un rato caba, ayer esun di Double A a cuminsa. Con e temporada a cana di Softball Fast Pitch? Bon, mi ta haña la cana hopi supel. Nos a tin segun mi dos bia nos haña nos ta cansa of pospone e weganan, pero nos a hal nan in y mi por bisa te ainda nos ta riba schema. Sigur. Obviamente ta bon pa trese dilanti nos tabata tin e, segun mi ta prome bia, mi ta kere ta prome bia, por ta Fernando por coregi mi, ku nos tabata tin refuerso den basicamente tur ekipo. Sí, den tur, tur. Novum esei ta den nos softball. Sí, sí. E impacto di esaki, kon grandi e tabata ta, CSB a a mira ku el a benefisiá e softball den su totalidat? Wak, bo por partié den dos parti. E parti di asistensia di públiko, bo ta mir'é ku el a krese. Di dos parti, bo ta mira ku e muchanan ta haña mas oportunidat di mira softball di nivel i train ku hungadónan ku ta hunga softball di nivel. Bon, Si mi kita mi pechi di presidente di CSB, mi pone como miembro directiva di Pichingolo, cu mi ta mas envolvi den dje, mi por bisa, ya, nos ta tin tres superstar e aña aki, encabeza pa Jasmine Jackson, y segun mi e muchanan a siña hopi cos for di e e hungadó aki of e hungadónan otro tambe. Mi ta kere e ta konta pa e otro teamnan tambe. Korekto. Awor e CSB por ta ta pensando riba si esaki sigui pa siguiente aña por ta krea un plataforma kaminda e muchanan ku bini komo refuerso por ta ta duna klínika tambe. Esei tambe ta den den plan òf a pensa riba algu asina? Bo sa Swaks ta tin un pensa pa bini ku un klínika pero último temp dianan aki tin algun kos ta sosediendo, no kos malu pa softball, kosnan bo por bisa personal di hende. Anto segun mi el a kai un tiki na awa, pero ya e muchanan di kada team segun mi ta saka basta kos bon for di e tipo di hungadónan aki. Pa loke ta trata e ora ei, Losfi e e refuersonan di otro pais, nos tin tambe un grupo di nos propio softbolistanan tambe bini bin aporta e impacto di nan tambe cu no obstante cu nan no ta biba akinan mas toch nan ta bini bin yuda y bin contribui na nos softball. No, sigur. E aña aki a bini dos for di Hulanda cu ta Suka y Damisha Charles. Damisha bin pa Swax Pero e aña aki ta tin manera un restrikshon pa e hungadónan hulandes bin Kòrsou dor ku selekshon di Hulanda tin nan plan i awor aki Damisha i Tsuka tin ku raportá pa dia ocho di novèmber den trainingscamp di Hulanda. Primeramente nan a aserká mi personalmente ku nan ta kere hasié na Kòrsou, pero mi ta kere nan lo no a bin kla ku sponsorship etcetera i nan no ta hasi aña aki na Kòrsou, pero nan ta hopi hopi entusiast pa bin Kòrsou, nan a hasta pidi mi pa pidi e refuersonan merikano, meksikano pa nan por a keda di moda ku nan tambe por a Nos ta forma un selekshon di Kòrsou, reforsá ku nan pa enfrentá e selekshon di Hulanda. Sí, wega e fogeo pa Hulanda. Esei tabata mi siguiente pregunta, kon e kontakto ta ku kan BSB pa ku CSB? Ta ta papiando riba kolaborashon ku por benefisiá obviamente kan BSB, pero prinsipalmente i mas importante CSB. Sí, bo sa mi tin hopi bon kontakto ku un di e coachnan, e ta Tambe coach di Neptunus, nos tin hopi bon contacto cu otro, pero pa straño ta zona, Hulanda su seleccion femenino di softball ta rankea number sinku na mundu, pero nan tin hopi, nan bisa problema pa cu sponsorship pa nan haña sèn. Nan ta ketu bai ta corta sèn den nan budget. Nan a primiti mi cu Ayera nan lo a vota bon ku e subsidio lo subi bek. Si, ban wak. E ta mará na nos tambe, pasobra kon bai bin si nan haña mas subsidio nan por, nos por drenta den e reglonan ku nan por. Si, si. Exactamente. Pasobra nan sa ku talento tin aki i nan por haña nan. Di mi parti mi no tin problema pa kolaborá pa nan haña nan, pero nos lo bai eksigí mas si. Si, mester. Si, si, nos mester bai eksigí. E dia mi a papia ku nan, ya, ta nan mes a bin ku e idea. Mi ta kere nan mes tambe ta sinti ku nan mester kolaborá mas ku nos. Eksaktamente. Awor, Fenton, papiando di awoki E softball es e liga principal di nos, cu no obstante cu clase A ta tambe ta parti, pero nos dobbel A e e ruman grandi. Nos tin un semifinal despues di basta tempo, hopi perta, hopi perta. Si, hopi perta mes. Ayera Swaks a gana Pichingolo, bo tin Phoenix a gana Santa Rosa, pero mesun cos cu e temporada a gana, bo no por pronostica Kisas kiko ta bai pasa. Tur kos por pasa ainda. Tur kos por pasa ainda, si. Anto esei ta algu ku, no opstante tur kos di nos, e realidat di nos softball, ta algu ku tòg ta duna e fanátiko e gana di, ey, mi ke bai e stadion, mi ke bai e stadion pasobra tur kos por pasa. Anto den deporte semper ora tin e kompetensia ta asina pèrtá, e ta krea ku espektativa. Anto kon CSB eksperensiá e parti? No, sin gaña, ayera mes ta tin basta hende, e tribuna na Sabana ta completamente yen. Ya, wak, hopi hende kere cu binida di e estranheronan lo desanima hopi hungadó pa nan sigui train. Al contrario, si mi bi papia di Pichingolo atrobe, sigur mi tin mas hende na training. Pichingolo a kuminsá train hopi mas trempan ku nunka e aña aki. Ke men ya e efekto ainda ami ta mir'é ke ta positivo. Sí. Awor pasobra e inan e ta bin pasobra e ta bisa bo strukturalmente ku wak nos softball no ta paga. No, no. no. Tin un pero awor ora bini ku e refuersonan e diskrepansia ei tin hende ta biba bisa e tin un diskrepansia pa ku e softballista lokal ku e refuerso. Kiko CSB ta ta pensa riba dje anto kiko si en berdad ta un diskrepansia grandi ku timnan no por biba kuné aunke ku tur hasié kiko CSB por hasi pa regul'é? Wak, awor aki, wak, laga nos bisa, sin e refuersonan, kasi mi por bisa softball ta den koma. E e refuersonan ta sakele. Awor hopi hende ta pensa ku e kos aki ta un invershon hopi grandi. Sin gaña, mi ta bole papia, mi no sa di otro teamnan, pero sin gaña, pa Pichingolo, Laat mi duna bo un ehempel. Jasmine Jackson. Jasmine Jackson ta e Michael Jackson den softball. Oh, Babe Ruth di hende muhé. Sí. Anto, ya, ami, mi volg e campeonato profesional na Mexico hopi, pero tur hende mi ta tende ta papia di Jasmine Jackson. E no ta hende, Fender, no ta hende. No, no. Awor ami hasi wega, digo, no, ami ta bai firm'é. Via via mi haña contacto kuné. M'a kuminsá papia kuné, mi di kuné, Tende aki, nos realidat ta asina aki, asina aki, asina aki. El a keda pens'é di, ya, wak, e el a hunga, e ta hunga sòftbòl henter ai, pero den friu. E tin gana di disfrutá di hunga sòftbòl den kayente tambe. Keme asina e kos a kuminsá di mes, nos ta manda potrèt di nos beachnan, etsetera. I asina nos a yega na un areglo ku mi ta bisa ta pagabel. Bo comprende? I e ta duna aporte. Ku no ta e lokual e ta kobra na Mexico òf ora e bai Hulanda. Sí, no, Jasmine Jackson ta top of the top. E un den miyonan. Ke men, no, e no ta kobra esei. Al kontrario, ora el a yega, ma el a sali di, el a sali di airport bin vèlt. Anto ami ta bis'é, ya, esaki ta nos vèlt. E yerba ta un tiki bieu ya, el a tin su dies aña. E vèlt ta di tera. Dor di awa e no ta shen shen no pero nos lo bay drechi asi ya nos dugoutnan ya bo por cologa bo paña di frente kiko bo ta papia mi ta ta na Italia no ni dugout no ta tin Ta dje mali nos ta ainda ke men nos no ta dje mali manera nos ta kere ke men nos tin e potencial y e muchanan aki a gusta masha ke men nan ta yega prome cu wega nan ta bin Un dos ora i mei nai a por ta dos ora nan ta bai seka chapè bati den tunnel nan ta bin vèlt nan ta bisa aya afó nan nan no tin e fasilidat ei. Si ta un par di kaminda tin por ta Mexico. No ni Mexico ta sorpresa mi. Si si pasobra Mexico ta un of ta dos tim tin ku tin tur kos sobra tur tin ku gati gati yega anto na Hulanda tambe. Hulanda mes par di tempu pasá mi manda Fenton indiká tin kaminda nan tin ku hasi fundraising pasobra no tin sèn pa nada. No tin sèn pa nada, si, si, si. Awor Fenton mi ta papia ku mi a papia ku presidente Fevoko lastu ei anto nos ta tin Christine Dania tambe presidente di FDOC. Tin e realidat ku tin juego centroamericano i del Caribe. Awe riba 31 di òktober 2025, CSB ta pensando pa bai buska klasifikashon pa Juegos Centroamericano i Caribe òf, manera señora di presidente di Fevoco a bisa, e sèn ta bai un ròl i por ta ta peligrá esaki. Pa mi ta kere e sèn lo bai un ròl sa sigur. Esei no ta un diskushon. Pero lokual ku ta e pasa ta Ku mester bin klasifikatorio. Anto pa nos ku ta miembro di ECAS, nos si ku organisá un kampionato di ECAS. Pero e problema ta, último ku a organis'é ta dos tres aña pasá kaba, tabata Virgin Island. Te ainda e meneer di Virgin Island ta yora di e debenan ke tin. No ta fásil pa bo organis'é. Nos a pensa ku por ta Nos tur ta bula bai Miami pa al wòrdu hunga einan. Pasobra tur ekipo ta yega Miami mas fásil ku kualke otro islanan. Pero ya nos no haña kisas hende indiká, pero e ofertanan ku nos haña. Mester paga e gai ku ta drecha vèlt p'e sali su kas, p'e kambia su paña, p'e drecha vèlt, p'e bai warda ku nan bèk. E kua para bira un gastu kasi impagabel. Dus awoki basikamente ta un realidat, nos ta bai sigui profundisá den dje, pasobra Fernando ta promé, manera mi bisa siman aki nos a papia ku e presidente di Fevoko kaba. Presidente di FDOK mes a indiká ku nan tin ku wak kon nan ta bai hasié, nan tin henter un plan bon delineá si ku un metodólogo pa wak ken ta bai, pero na final di dia metodólogo por bisa softball ta ey usa tin green light pa usa bai, pero si no tin sèn. Sí, esei ta pero ta keda e struikelblok di mas grandi. Pasobra awoki e supsidio ku CSB ta haña di parti FDOK Kiko e ta kubri? E ta kubri kampionato so òf tin algu ta sobra pa selekshonnan? No, e ta parti den ku bo ta kubri bo gastunan di material pa kampionato, umpire, ballparknan, paga e ballparknan, hür den ballparknan. Tambe tin un parti ku ta supos di kobra kubri selekshon, pero wak pa bo tin un bon selekshon Bo train, Un training bo camp. camp ku tur e kuné, no, e no ta sufisiente, e no ta sufisiente. Nos tin realidat Sí, ori. nos tin realidat. Nos por dedusí, nos ta tin dos, di dos presidente ku nos ta tin e siman aki ku lokual kaminda nos supsidio pa deporte ta eigenlijk pa kompetí riba nivel di selekshonnan, Selekshon, no. nos ta leu fikas. Leu, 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 leu. No, Leu, leu. e, e. E no ta fásil, e no ta fásil. Ya, ta bai purba hasi lo máksimo. Den nos kaso, por ehèmpel, wak bo mester sa, sòftbòl picheo ta kasi ochenta, 90%. Nos a pèrdè Jada tambe. Sí, nos a pèrdè Jada. I ami ta kere den futuro tur ku nos traha, nos lo bai pèrdè nan. Lokual ku Hulanda, Aruba por ofresé nan, nos no por ofresé nan. Nen bo bisa te Sentro Amerikano del Karibe nos por yega. Anto esei mes por ta. Por ta, si. Pasobra si manera nos ta papia awe, no ta ni sigur ku nos por bai e klasifikashon di EK te pa nos klasifiká pa yega ku e. Si, si, si. Wow. Si, si. No, pero nos ta bai bringa si Hasi tur esfuerso pa nos bai sikiera e klasifikatorio. Nos no ta entregá dje fásil tòg. Awor pa loke ta trata esei, a papia ku òf FDOK a papia ku CSB kaba riba kon ta bai hasié pa bai e kaks. Anto ya si FDOK mes no por kabi yuda ful aser por aserká tambe ministerio di OECS tambe pa ey nos mester hasi kòlke kiko e por nifiká tambe. Pa pa softball, pasobra básicamente sin seleccion softball ta por yega un caminda cu. Ya, dood. Einan, morto. Sí, sí. No, nos, nos ta bay haci nos esfuerzo, pero e problema otro ta cu e cas mes no tin un directiva. Ta fin di november aki tin na e juegosnan Boniveriano mes nan ta cere cu un congreso di WBS America, WBSC Americas. Anto einan nan ta eligi un directiva nobo pa ACACS cu su prome accionnan cu e tin cu tuma ta pa organisa un clasificatorio pasobra un team di ACACS tin derechi di bay Centroamericano del Caribe. Asina nos a haña nos clasificacion bia pasa. Bia pasa, si, si. Awor, Fender, e parti, nos papia di selekshon, parti tambe hopi importante, nos parti hubenil. Nos no tin hubenil pa un par di aña kaba, atrobe esei ta mará na parti finansiero. Kon nos por hasi aktivá e parti hubenil ku lo bira e esun ku tin ku yuda nos lanta nos sòftbòl bèk? Wak, nos ta bisa nos no tin hubenil, bèrdat, nos no tin un kampionato real hubenil, pero Si bo wak nos a klase, nos hubenil, bo por bisa. Kasi ta nos hubenilnan ta hunga. Awor aki mi ta kere nos tin bai sinta huntu i nos wak Little League ta hunga den tal i tal luna, Pony League den tal i tal luna, CSB Hubenil den tal i tal luna i kampionato softball e lunanan ku a sobra. Nos tin ku mester bai hasié pasobra ta e mesun coachnan. Te mes hungadónan bo por bisa ke me nos mester bai sinta partido. Pasobra por ehèmpel Virgin Island bai masha dilanti mes, pero nan ta bisa bo nan tin Little League, nan tin Pony League, nan tin Babe Ruth League, nan tin. Tur liga. Pero e ta bon strukturá ki dia nan ta hungu'é, ki temporada nan ta hungu'é. Mi ta kere nos tambe mester yega einan. Mi a trese kòke ta bon mi tin Fenton. Un dia lo mi ke mi a papia kuné pero mi ke bai papia esèk riba esaki. Fenton ta kere a yega e ora pa nos hasi manera e Federashon Mundial a hasi, esta merge Kue pone huntu softball i beisbòl pa bo tin tur dos bou di un un dak, anto asina pa konsekuentemente por strukturá i planifiká mas mihó. A yega e ora aki na Kòrsou tambe. Ami ta kere Jader a papia laatste ei e ta ta na Taiwan, no Taiwan no, Tailandia, el a yama mi for djei nan el a bisa Bisa mi ku tur hende ta puntra ki dia nos ta siña. Pasobra kasi rònt mundu ta asina e ta. Úniko problema ku nos ta weta, FDOK, nos ta haña ayuda di gobièrnu via FDOK. Awor si nos bira unu, ke kos e ta bira? E ta bin ba òf einan nos a keda. No, pero mi por gaña, ami sigur di masha bon relashon mes ku Jedrick. Keme nos ta cooperá masha bon mes cu otro. Pasobra e ta e ta alarmante mirando con e cos ta ah pasobra e mester un caminda cu nos tin basicamente un commissioner bo por bisa di softball cu baseball anto cu consecuentemente tur locual ta come bebe di softball cu baseball ta cay bou di e dak E ey. dak ey si. No pero bo sa internacionalmente sorry bo ta haña un presidente Anto dos vicepresidente, un di beisbòl, un di sòftbòl, dos sekretario, un di sòftbòl, un di beisbòl. Anto tesorero so ta huntu ku e presidente ta kubri tur dos. Tin kaminda pa kana. Awor nos ku sinta kabes friu, wak kiko ta voordeel, Kiko ta benefisiá nos. E asuntu di FDOK ya ta e problema ta keda mas grandi. Sí, pasobra nan man mes ta mará. Sí, anto si nos pèrdè komo federashonnan sòftbòl i beisbòl, nos pèrdè sèn, Den mas buraku bo ta drenta. Den mas buraku bo ta drenta. No, e kos aki ta hopi interesante. Nos ta bai wak den dianan ku nos por bai profundisá den e tópiko, buska mas informashon. E subsidio e ta alarmante. Los fi CSB nos ta tin Fevoko, nos tin otro deportenan tambe sin subsidio. Anto esei ta e realidad, anto nos tin papia manera ta e subsidio no ta bay subi voorlopig. E no por subi pasobra nos ta un pais anto nos no tin nos no ta cay bou di IOC, nos no tin sosten financiero di IOC, otro paisnan tin. Dus basicamente gobierno tin haci tur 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 kos pa deporte cual e no ta e no ta e no ta sostenibel pasobra ta yega un caminda gobierno tin cu atende cu enseñansa cuido y otro aspectonan hopi mas mi ta bisa mas importante pasobra deporte tambe tin su importancia pero cu tin prioridad den e caso aki anto bo no por bo no por bay spera cu nan ta bay subi e E subsidio, si. Anto no si ta keda den e mesun situacion cu si ta subi pa bo biaha, bo tin cu paga bon cen pa bo estadia y pa bo prepara pa deporte top sport ta rekeri cen, anto ta rekeri recurso cual den e momentonan aki nos no tin. Wak, bo sa ki ta duele Kalili? So nos tin mucha muher cu ta hunga softball y volleyball. Mi cue Neto, Wernet Bernardus e yu di Chapè. Korekto. Mi ta bon ku Chapè di mes, mi ta bon ku su yu. Su yu kada bia ta bin sey ku mi a yud'é koperá fundraising. Mi di, Pakiko Neto? Baila bo kuminsá baila awor? Sa mi ta hasi wega kuné. E ta bisa mi, No, bo mi bai ku selekshon. Den binti binti sinku no mester di lugá p'e koe mes. Anto, ya, no, no, nos ta bai atendé pasobra ta di dos dirigente sigui den un siman ku nos ta haña. Ami su esun i volleyball tambe. No, ta hopi tristu. Volleyball kasi tur nan sen di subsidio bai na e facilidad cu material, pero nan tin un compromiso otro aña cu ta rekeri 40.000 lelu. Nan no tin niun florin awor aki. Pero eigenlijk nos no ta muchu leu for Hulanda. Un hungador di seleccion Hulanda bisa mi, nan a bisa nan nos por bin Corsou si, pasobra nan tur tin cu dok 700 euro. Tambe, ah, Sí. No, nos ta malu, pero tin un mama, tin mas me malu Malu ku ku nos. nos, sí, sí, Ah, sí. e ta alarmante, sin duda, pa nos deporte. Anto, kaminda nos ke yega pa ku deporte, ah, anto vooral deporte topsport, deporte, un deporte di softball ku nos asina Tin tantu na alegria, tantu alegria, pa e nos ta logro. den, Sí, sí. nos ta den un chukumpeo aki. Sí, Nos sí. tin wak ku nos ta sali for. Fernando, hopi danki. Éxito, No, obviamente, na inter e mundu di softball. Awor aki sigur nos semifinal. Mañana ta bisa ban serie bunita, Pichingolo, Swax, Phoenix, Santa Rosa, ban wak kua di nan ta bai ke titulo. Fernando ni sa kaba tin unda e ta, pero serio awor aki ban sera e temporada di softball, anto ban wak. Kere mi nos nos ta bai hasi di nos banda tambe buska mas informashon i kuminsá tackle e parti ei. E tackle e parti supsidio. Kon nos ta bai hasi pa en berdad crece e subsidio pa deporte. Pasobra den siman aki den Cayente Wega dos dirigente a bati bel, anto bati bel duro cu no tin. Nos ke pa, nos ke haci tur cos, manera famosamente nan ta bisa, nos ke tur cos pero nos tin cu bin cu cen, sin cen nos por haci nada. Esaki tabata tur cos cu nos ta tin pa bo awe y e siman aki tambe den Cayente di Wega. Spero cu bo a gosa e siman aki. Keda pendiente otro siman nos tin mas pa bo. Den un otro edishonnan di Den Kayente Wega. Dushi dushi dia verder, dushi fin di siman, gosa di deporte, ta nos ta bisa ori te djaluna ku poder di Dios.